Zoo nkauj zoo nraug npaum twg los qhov tso tsw tsw tsog tawm hws ntub ntsuav ib yam li ntawm no kuv ntseeg tau hais tias yeej muaj koj thiab na yom. Los ntawm no qhia peb siv tus tshuaj ntawm no ua ke. Tus ntawm no ces nws yog nplooj txiv kab thoj xwb ne yom. Hais txog kev siv no ces peb yuav npaj li tias ob tug tshuaj coj los sib tim ua ke na. Tus thib ib ces yog tus nplooj kab thoj ntawm no, tus thib ob ces yog ib lub txiv kuam cees li ntawm no na. Lub txiv kuam cees no ces peb hu tias txiv kab ntxwv no yom. Ces ntawm no ces koj yuav mus de kiag kiag cov nplooj txiv kab thoj li ntawm no coj los txog, koj de kom tau ib teg kom muaj ntsis ntau tsawv na. Coj los txog ces koj muab tsuav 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 ces koj muab rau ib lub tais koj muab tuav kom nws mos mos ib yam li kuv tab tom tuav ntawm no. Koj mam li muab lub txiv kuam cees ntawm no coj los tso hais tias tsib teev li ntawm no coj los nrog rau cov nplooj txiv kab thoj li ntawm no, koj muab nias nias nyem nyem kom sib hauj tas ces koj ntxuav koj lub qhov tso kom huv huv ces koj mus pw nrhab tes ne yom, ces koj muab coj mus npuab ntawm koj lub qhov tso ib pliag li 10 fub 15 fub ces koj mam li hais tias muab tshem los koj mam mus ntxuav dej huv si xwb ces koj maj mam ua li ko rau mus ib lub hlis dhau mus xwb ces qhov tsw tsw ntxhiab tsw tsw tsog no tsis muaj rau koj lawm na. Leej twg uas koj yog tus neeg uas tsw tsw tsog los tau ntau xyoo koj xav tau yam tshuaj coj mus pab kom koj tus zoo tsw tsog ntawm ko zoo tu qab nrho, txhob ua siab deb hu rau kuv na, kuv muaj lub tshuaj zoo tsw tsog kho rau nej tus ntxhiab tsw tsog ko zoo tu qab nrho.